Горнай улуугар ааспыт сылга аҕыс саҥа саҕалааччы уонна түөрт дьиэ кэргэн фермердэрэ тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтин гранын ылбыттара. Маныкиннар граҥҥа тиксибит ыаллартан биирдэстэрэ эдэр дьон хаһаайыстыбатын хайдах тутан олорорун туһунан Анна Семенова кэпсиир. Маныкиннар дьиэ кэргэн сүөһү ииттибиттэрэ уонтан тахса сыл буолла. Күн бүгүн 23 төбөнү, ол иһиттэн уонча ыанар ынаҕы кыстатан тураллар. Кэнэҕэскитин ынах оҥостор сыаллаах Маай СХПК-ттан үүттээх, удьуордаах ынах оҕолорун 5 тыһы ньирэйи ииттэ ылбыттар. Онон өссө да хаһаайыстыба кэҥиир кэскиллээх. Быйыл бу хотонум наһаа кыраҕа эбит. Олох нэһиилэ кыбыллан тураллар. Ол иһин быйыл хаҥа хотон туттуохтаахпын улахан. Чордон чөтөрөҕө диэн туттуохтаахпын. Отону тутуннахпына оттон киэҥ-куоҥ буоллаҕына дьэттэн үчүгдүк кыстыы буолар ини быйыл олох ыгымнык турабыт. Ааспыт сылга эдэр фермер программаҕа киирсэн балтараа мөлүйүөннээх граны ылары ситиспиттэр. Онон МТЗ трактор ылынан үөрүүлэрэ улахан. Сүөһүлээх-астаах дьоҥҥо бу сүрүн үлэ техниката буолар. Абыранныбыт. Туох оппутугар маспытыгар экономия буолла. Услуга видеолар холобура сүүрбэккор түттү тыһыынчаннан үстү тыһыынчаннан отатахына хаай. Вот онтон билигин эн хэлээркээр үлэлиир буоллаҕын дии. Хэлээркэ куттуҥ, бардыҥ, тэһэлээркээр эмиэ кутар буоллаҕын дии. Онно ол кэлбит тугуҥ уже бэйэҕин барыс буолар. Тыа хаһаайыстыбатын сайдыытыгар эдэр дьон сүөһү ииттэллэрэ төһүү күүһүнэн буолуох тустаах. Онуоха Одуну нэһилиэгин эдэр ыала Маныкиннар дьиэ кэргэн үтүө холобур буолаллар. Анна Семенова, Михаил Мордовской, Саха телевидениетэ, Горнай.